Louise Glück. Samoća. Jako je mračno danas. Kroz kišu. Ne vidi se planina. Jedini je zvuk kiša, koja život vuče pod zemlju. I s kišom studen dolazi. Noćas neće biti mjeseca, ni zvijezda. Vjetar se podigao u noći. Čitavo je jutro šibao žito. U podne je prestao. Ali oluja je došla, natapajući suha polja. Onda ih je poplavila. Zemlja je nestala. Ništa se ne vidi. Samo kiša, koja blago sjaji nasuprot tamnim prozorima. Ovo je mjesto umirenja. Mjesto na kojem se ništa ne miče. Sada se vraćamo onome što smo bili. Životinje koje žive u tami, bez jezika i vizije. Ništa ne dokazuje da živim. Samo kiša. Kiša beskrajna.